วัสดีครับ พบกับพี่จ่า Channel ครับ วันนี้วันพฤหัสครับ มีกิจกรรมสวดมนต์ประจำสัปดาห์ครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปสวดมนต์กันนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ได้เวลาละ 1 ทุ่มครับ เริ่มสวดมนต์ ไปกันครับ ความของแต่ละท่านนะครับ ในนัยยะที่หนึ่งก็คือพ่อแม่ ในนัยยะที่สองก็คือเจ้ากรรมนายเวรนะครับ แต่ชาติปางก่อน เจ้ากรรมนายเวรก็มีหลากหลายนะครับ ทั้งในทางที่ให้ Saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho yo vācano dinadine sarate pi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ. จงสำเร็จ แก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า จงมีความสุข Idaṃ me